Di papanya guna niko dari rombongan Singgalang Sayu amka kota channel kaniko juo salam-salam ke pakai mama dosana di siko kasadonyo kita indah di sabena mo gadang indah dilewakan gala manumpang puno amka kota channel di lagu naniko papanjang barikwi asal dari Udanaro pagurau dari Canduakana ke sabena mo sarato jo rombongan ucapan salam-salam pagurau sa samo badun sana kabake mama dan ado di lokasi papanjang di pemanjang balik ke lagu naniko dari Maipin TKJ Batam ke Niko Jojo salam kabake mama don sana Udanaro dari Canduang terkhusus kabake Singgalang Sayu angka koto channel mana atas sabik namo pepanjang 10 ton lain dari Maipin TKJ Batam Dia masuk kartu penerangan itu. Kawan tiba dari rantau mana dari Maipin. Bakadak lagu patas 50 ton ke lagunya Riak Danau. Basaba suriku kadak dari Udanaro, satu kadak mama kami nan lainnya.
Pasangan pertama tiba dari Datuk Pelito Alam Sakti serta Singgalang Saiyo jo rombongannya. Berikut pasan tiba puluh dari Abang Sabana Tasabi Namo. Pasanan samo tolong balian kaset Inur Cingkariamko sajak dari Samulo. Kapanjang?
Sabanda. Di papanyang kalaguna ni ko dari maipin, paguraw te kaje batam kan ikaw juo. Papanyang 10 ton ya di dewo basak katudan basak kamaji Masih di papajang kalaguna niko dari Singgalang Sayo mairi yang maktiar TKJ Batam 100 balian pantun akak sabanta kembalian. Hari sanjo tiba-tiba
Jadi mak babasan kulo maipin tengah jabatan tolong layuan kamera ya lambe dada WSA diguguk parian Ira dan lewat ya datang udah kemari ada Kapundan atu aneo dua amane Goyang maipinane mandang aku lo mandang aku Janakan nema dape balindung dape balindung Ruswati nema kamariba kamariba karamdenadinyo pemadinadinyo oyama karma
Di papanjang ke lagu naniku, tolong si adik pasaman tikam agak sapan. Bawaan apa denden di ujung pantun. Apa nenden. Berikut di papanjang jua ke lagu naniku dari Mak Ipin, papanjang 10 ton lagi. Bawaan kalintin nan sedang mengasuh anak nan biayanyo kama kini ko ba itu mana tanyo dari Maipin kabangkeh kalintin nan sedang mengasuh anak semalam kini papanjang 10 ton. Di upaden nanema laika amaria dia dicoba nema mandendangnya aturan mai mandendangnya di manyoran sai nema kata puji aturan mai kata puji bansai tak sisi anima dinan ayo tuan dinan kayo karam dena dinyo dimanyo tuan dimanyo kini Lampiada pe de amak nenden mah tikam jualah agak sapantun lain papanjang. alasan dia mak nenden saja co ini dari bau kamari di bau kamari harap nekinyo lakone ninyo Yalah. Kita gelek ke kandak berikui. Basaba Maipin Sarun. Kita gelek kandak dari mama di lokasi nak sampai pandangan kita bersama. Digelek ke kandak berikut dari Udanaro Pagurau dari Simpang Canduang Bana. Kalaguyu Muaru Pepi. Di dalam lagu iko ucapan selamat Pagurau semalam suntut. Kapado mama duzana dan ado diguguk pariangan. Menumpang ambo bagurau menjalin tali silaturahmi badun sana di siko.
Indah nate janyoki itu enan Dipapanjang langsung ke lagu Naniko pasan ibu dari urang dapur bana atas tolong senggol-senggol apa denden agak sakit tapi urang pasaman juo nama nikam agak sana bulai papanjang dipapanjang ke lagu Naniko agak kurang semangat amai nur nampaknya semalam kini agak kurang semangat sabab pada itu mungkin dek nan kandung amai nur indak tipu semalam kini baik itu mana pasan dari meja belakang papanjang di padamnya indahnya tipu awa ala paya devaniya gauraya tulapenyo teleponyo datia dipapanjang ke lagu Naniko dari Singgalang Sayu Sarto Jerombongan tolong papanjang dedaman balian pantun tapi tolong pasankan kabake mak ipin nanan ada di parantauan di Batam bana tatampenyo suruh baliau pulang kamanakanlah taraga bana pasan dari Singgalang Sayu papanjang aco maipin pulang maipin pulang silau lakam jualan
Ikan painan ditangko anyo mak ditangko anyo di ima diberikan dari canduan kamari tuan kamari yang ada tuai di sabu apoy kagunoyo tak kabali ranan sari oi pangen nada tua palito alam sati oi alam sati singgalang sari Komari sabana hati nan kamu galakkan jiwa Di pamanyangka lagu naniko dari Singgalang Sayu bana bapasan pakai anak dendang si pulu itu indak bagatah serupo nalamo mulai dong papancang dia si dulu tak banyak
Dicari batin Tuhan jiwa Tuhan Kocoi dingin nyori dingin hari minum kopi mungkin kalama oi kalama oi tadi mau idel tadi mungkin inyo Tolong tikam Dek Dewi, Jawi di ujung pasan dari Singgalang Saiyo tadi. Biarpun indah bagat tahanai di kami kama masa Inna agunoi sasalai Allah suratan nan kuaso Dipapajang ka lagu naniko dari Mak Datuk Palito Alam Sati Singgalang Saiyo kaniko jo. Ulang pantun Dewi kurang taranga Dek Matiar dan sedang duduk di belakang. Papanjang. Biarpun luit tak bagat tahanai pada kami datiar kala masa aduh menekan duai indah agunoi sasalai Allah suratan dan kuasoy nanakan duai Yalah kita gele ke kanda berikut kanda masih dari Mak Ipin Teka Jebata masih baru suruh dari Sanjogo. Kalagunya pulai tapi 50 ton lagi. Basaba sudah ikut kanda dari Mama Dusana kami Singgalang Saiyo Sumando Kepundan 107 orang tua. Mak Ipin. Ya, bagang.
Dajon Blitar Pakari punya P. Di papajang kalaguna dari Singgalang sa iyo tikam Dewi orang Cikari yang agak pantun lalu. Cuma sakit pasan ka pakai maipin te kaje Batam. Maama lasanang lasanang idui di parantauan tuma sainggo lalu po mama jalan pulang. Baik itu mana pasan dari Singgalang sa iyo kabake maipin te kaje Batam. Berikut pasan dari Mak Tiar guguk Pariangan nanado di siko tapi beliau memonitor di udaro juo memperpanjang di udaro mak tolong isi kota balian kaset inur ko balikan baik itu mana pasan dari Mak Ipin dari Mak Tiar ada itu udah mak antan piti mama kamu ko beko nakan menolong papanjang cepet mak ulang pantun inur dulu kandak dari Mak Tiar berikut baru tikam Dewi orang yang kandak dari Singgalang sa iyo. Biar diulang balik Datiar bana danan apanya yo ayung kemana
lawan oi nandena tom pidua dan tom pangatiyo dan tom Tolong pikam de barikui pasan dari meja makan manumpang pulo di lagu maipin tiga jebatamko tolong sangkuian ma endah di ujung pantun. Lagi nasadang lagi pa maipin mana mami sedang ini ama ada Günen kaisi ay makan kapai lawet mana den kata bayi pisana antara kagamiku ini mekano batuladai oe baraban pajam bajalan jata sanande indah kadai olam hari lai dengan tom pangabita dan tom pangatio dan di pemandangan kalagunan niko dari meja belakang patanyo kabake singgalang sayu nan banamu mak datuk palito alam sakti bana urang imbaukan ba ajaknyo mak ba aku kurang semangat agak basawo banang mama jo urang cingkariang ko de indak bagurau mama sarupo na biasa le itu bana tanyo dari meja palito alam sakti tasabik namo
oi sampai bila lama datang sekarang ini dari udaru mendangannya dari laulan Muhammad pacamin untuk balai ini ya lungin rumah nene tumbang di dua di tumbang tio dan tumbang baik karanya mama endang Dipapanjangkan lagu naniko dari Singgalang Sayo. Dek nan batanyo dari meja belakang tentu ado tasabit namonyo. Sebelum kato ka di Jawa nan meja di belakang siabana orangnya nan batanyo. Tolong sabian namo kamungko beko baru di Jawa tanyo tu. Pasan dari Singgalang Sayo sarto jo rombongan kabake rombongan meja belakang. Papanjang. Dipapanjangkan lagu naniko dari rombongan meja belakang. Ketua Bajawin sama bapulang kabake rombongan Singgalang Sayo bana. Tasabit namu. Tantangan itu nan kamamakanyo. Bagurau lah Singgalang Sayo dulu baru beko bisa disabuian namo manan batanyo tadi dari rombongan meja belakang. Baik itu bana pasan dari meja belakang. Kalau alu bagurau mah alu kami sabuian namo kami le. Pasan dari meja belakang. Papanjang.
Paisari bana makan ketunan kayo lawe tuanay Kamanakan, tolong kamanakan patui-patui, kamanakan pandangi tantangan kami yang matiar. Saja ube talake dari Singgalang Saiyu kapatangko nakan lah baki le kan yang mama kamanakan. Ba itu mana pasan dari Singgalang Saiyu? Satio adudu laku atuanoi ai iyo jiko adikana laku atuanoi ai urana jiko mati ya diri baco Allah patile oh laku kami
gantinya mati aroi Bidu adin tompang hatiyo adin tompang hatiyo den tompang ayo karang juwo mati aroi Oh ni Jan model itu mana mencari nube untuk matiar le sebab barbe itu ndak ada jatah untuk madatu bekole pesan dari rombongan meja belakang papanjang di papanjang kelagunan iku dari udah naruh pagurau dari canduang nah jadi asa bantah ulang pasang dari TKJ Batam Saratur singgalang sa iyo. Jiko matiar kini dipandangi ala koelo saja baru oi kasinggala Satio dudu lako tuan Tio Jiko adikana lako tuanoi oi urang ada rusuh dan dinyo lako tuanoi oi lako dan dinyo jiko aditanyo kaputi kaji tantu kasihku oi dan kabarajanyo nan kanduoi kate kajiban taman pasan kini ambe taichi oi badan mambo oi amma oi lai den tompang bidu aden tompang tio di tompang oi juaran jiwa bang ruti oi Di papanjang kalagunan niko dari Mak Datuk Pelito Alam Sapi singgalang saiyo kaniko juo. Tantangan pakaro ube ke ube nang kadibaco. Mak tiarlah ado buktinyo iyo mangkui ube dari singgalang saiyo ko. Ko ado anggota kapundan tuwo nan ingin pulo baru be kutiko Mak Datuk lay ado di siko ambiaklah pendaftaran. Nak dapet ube di lakean lake. Pasan dari singgalang saiyo papanjang.
Bapasan puluh meja belakang kabake mak datuk pelito alam sati. Tantangan ube nan mak agih kabake mak tiar iyo lah mencari kami. Cuman sayang sakete mak tantangan ube itu jande agian ke orang sadonyo. Sabab baru itu diurang ube talake di mama ilang. Contohnya bahasa jadinya banang mama jorang cingkariang tak gade ube babarikan kabake orang lain. Pasan dari rombongan meja belakang papanjang. Dima penyakit kanamu maceka tawa kauram adatu lalaki egan iyo Weda malai lawe tuana akali enan di kapundang tua jopa asayan biarlah sakarek pantun Dewi tolong japik pantun Dewi sejak dari semulo itu mana pasan dari rombongan meja belakang sangkuian mak datuk pelito alam sakti ujung pantun papanjang sebentar di papanjang kalagunan niko dari TKJ Batam tolong sangkuian tua ungkuak di ujung pantun baik itu mana pasan dari Robi TKJ Batam papanjang Dima penyakit kanamu maceka tawa karatia maratu lakegan iyo alai jotangi kapundang langkare di kampung lawe tuana karet rusuh dinyo Eropia yang bumi sadonya dengan
pendat di papanjang ke lagu naniko dari Daman Panjang Bana batanyo kabake mak tiar guguk pariangan TKJ Batamku apa kepanjangannya kok mak tolong dijawab cuman saketek pulo takana de udah naro pasan dari rombongan meja belakang tantangan mak datuk palito alam nasati lai banang na basahua kabake urang Cikaria tipa di urang Cikaria lidah na basahua memantuni mak datuk palito alam sati pasan dari udah naro papanjang. Kalau TKJ Batam itu artinya tak kaja-kaja, bak kaja-kaja, tak kaja-kaja. Itu mana artinya? Oh, tak kaja mana? Dengar dek mama, Antu di rantau lanakan mama anak Dajianto di papanjang ke lagu Niko dari Ajianto ucapan salamai begurau semalam suntuk kabake mama dusana disiko kasadonyo kete indak disabianamu gadang indak diluakan gala manumpang Dajianto di lagu Niko baikui pasan dari Putra Batambana kasabinamu tantangan TKJ itu artinya mintuo tungkal jaya itu bana pasan dari Robi kabake Daman Panjang papanjang limoton lain tungkal amat meranawi aja amat Ajianto lai dandang hoy nanabang ni mamalang ya di manyo sakit katiar laksana di manturena gape ube nyoy ya kalau itu artinya TKJ Batam tuh ya tungkal jaya artinya berarti lah salah godang daman panjang sangko daman cakut TKJ itu artinya toke jando pesan dari daman iyalah di laguna lain lah kita papanjang di laguna lain pulau kita pakaja dek lah baru suruh kita saja dari sebelum kita gelik kandak dari Singgalang Sayu ke Singgalang Cancang basabas sesudah itu Singgalang Kasih ambun pagi 100 canduang Sebentar, di papanjang lagu Niko dari Da Arcukia. Ucapan selamat bergurau samalam suntuk. Kabake Mama Dusana dan Ado di Guguk Pariangan. Salam kenal dari Ambo Arcukia Pagurau dari Luak Nambunsu. Kalau
salam terkhusus kabake Mak Diar, Mak Datuk Palito Alam Sakti, Rudi Ambo, Amka Koto Channel, Sarato Kapundantu. Baik itu mana pasan dari Daar Cukia Papanjang. Itu Alam Nasakti Sarato Kapundantu. Terima kasih banyak kabake Maar Cukia. Lai basilau ju alek kami Mak. Terima kasih banyak kabake Cukia. Tolong tikam dek kawan-kawan sangkut Daar Cukia di ujung patun. Baik itu mana pasan dari Singgalang Sayu, saya jo Mak Panjang. Daar Cukia ne dadang alakini. Oh dadian ne madajian tu kana karamne dino dendino gamadi mano nen marai caro budi lalai ai salamu ane jainda kalupo kana oe karamne dino dendino gamadi mano Mainda, selamat datang. Tuhan ayai dirganyo kitilanyo kitirimanyo baru dia Batanyo pulo Daar Cukia kabake rombongan Singgalang Sayo, tantangan Dewi Cingkariang naga disabui. Satyo manyabuian Mak Datuk Palito Alam Nan Sakti di ujung pantun. Ndak ada na selesai pantun ba ko sababnya ko ba itu bana pasal Daar Cukia nambatanyo kabake Singgalang Sayo di rombongannya. Lah mulai pandai ya Mak Nenden badendang. Tolong sepantun lagi apa Nenden di ujung pantun. Pasal dari rombongan meja belakang. Di Papanjang 10 ton lagi dari Haji Anto, tolong tikam Dek Dewi orang Cingkariang agak sepantun lagi. Papanjang. Di Papanjang kalagu naniko dari Amka Koto Channel Singgalang Sayo kaniko juo bapasan kabake Mak Cuki bana tasabui namo Mak rancak mamak bagurau ke lokasi le sabab pada itu kalau mamak bagurau di lokasi dapat awak makan dapat bagai awak kopi Mak. Baik itu bana pasan dari rombongan Singgalang Sayo Papanjang. Dah janto juga boleh makan ke dalam. Janto, manyo. Makan dalam. Apa lagi? Rimbo ada janto ke dalam makan. Ke dalam bang. Kopi bagi. Ada kopi bang. Panggil kopi bang. Kali.
Ada Bang Denden belakang. Oh, Denden. Ada Denden lah, itu apa Denden? Dipapanjangkan lagu naniko dari urang Cingkari yang kabake Mak Endah mana tasabik namu. Selamat datang Mak Endah. Antadi malako salah kami urang Cingkari yang kabake Mak Endah sehingga jam segiko baru Mak Endah tibo. Pasan dari urang Cingkari yang kabake Mak Endah mana papanjang. Iya ama aneh denang apa denang nasabay baik duka anak pasaman longko Tuhan ayai di banyo kinilah nyakit di manyo lalai iya aku doone mak di kandang orang kalayoy di galang gang garang gawa dokinyo Tuhan ayai di banyo kinilah nyakit di manyo dipapanjang kalagunan niko dari rombongan meja belakang nanya jual lama nenden ko Bali agak sepantulai cuman tantangan Inur Cingkari yang nan kami baca nan kami caliak sajak dari tadi agak tarumu hati tiba Mak Endah lain saja salah tingkah satu nampak kami garangan nata jadi kok pasar dari rombongan meja belakang langsung pada arah Bepasan rombongan meja belakang kabake Amanenden. Oh Manenden, asa yakin barumpe Mamanenden nang panyakitnya kena muah sanang tu. Baik tu bana pasan dari rombongan meja belakang papanjang. Ondeta lambe maina nanti main nirpani manantikan Tuhan ayai di banyo kini lanyo kini di manyo kandangai asa sakit dasak denai lai barube lalai dan cari dukun kapariangan Tuhan ayai di banyo kini lanyo kini di manyo dasar ayai dipapanjang dari rombongan meja belakang bapasan kabake apa nenden sajak mama denden lah santiang mandendangan nan apa nenden kapalo lah madeliko saja tadi panjang Yang apa Nenden deh? saketek pulo pasan dari rombongan nan di samping kabake Amanenden kalau kaguguk pariangan Amanenden ka mencari ube itu ka manambah tampe tinggi untuk jatuh saja tuh pasan dari orang nan di samping papanjang tantangan apa nenden iyo lay santiang ninyo mencari tampe barubek salamonan ko sabab badi bitu lape urang padang data dape urang pasaman kagantinyo tantangan mak tiar kamak datuk palitu alam sati liau minta ubek sedangkan dek mak datuk sendiri saja nak napik do kunun ke untuk mak tiar kasalah-salah saja mak tampe barubek picayolah mak je kami pesan dari rombongan meja belakang mak minta undang untung Lai datang di madaki jauh lalai nanti barang jangan juo Tuhan loyai di manyo kini lanyo kini di manyo dajian to ko tinggi bana di maga tampe jatuh kasap oyado apa nenden kaubeknyo Tuhan loyai di manyo kini lanyo kini di manyo
lalai Yang apa Denden? bisa biar boleh berharga lalai ini ini bahaya Gajian kone matulungan lalay agapun lalatuon masana hatinyo amma oe karame dino hadin dino jamadin mano Lapati kami magpatuan abasay tamnalamo maenla dojumo amma oe karame dino hadin dino jamadin mano Sebentar, di papadang kalagu naiko dari Singgalang sa iyo jo maktiar gugok pariangan. Tikal jo de orang cingkar yang agak sabantur lagi papanjang. Ini di dalam, nggak pasang kan ya? Cingkariang yang mama. Cingkariangnya. Mak cukia di ujung pantun naik Dewi. Singgalang saya baik pulo lalai kanya lama di bawahnya lagu nariko dari Daar Cuki ya. Iyo bana pandai bana Dewi ko mamantuni orang. Kapte jual lah Dewi agak sabantun lagi. Tapi mak datuk palitu alam sakti di ujung pantun. Pasan dari Daar Cuki ya. Papanjang. Ada paling dosa orang kelalai kelai bagai rawan masalah lagu segala sayuran narongan orang gila benar demaya daroba lalai bebe dorama beda Bapasan berhubungan meja belakang kawakai Dewi orang Cengkareng. Tantangan Dewi kalau hilang mak datuk iyo nak kaba adik Dewi do. Tapi kalau nyampang mak datuk, deh. Aja kok dah dapet gak dibaca do. Pasan dari rombongan meja belakang, papanjang. Ngarai si Anu mungkin gak jadi. Lima bulan rasian tantangannya kapulan raya di sekolah dan beda marah tua banyak kini
saja aco iyo ya kasih koka pindan kepada indah bari alai mungkin bisi kolem masalah yang ada Penjualan tapi ala rujuk hanya mati Makannya juga. sabananya Wi kalau tipak di Maenda iyo banasana ngati mama kalau mak datuk palitu alam sati jo dewi lai barujuk-rujukan berdua balik pasal dari Maenda papanjang oi papanjang dari Singgalang Sayo pasan ke pakai mak tiar manga ndak boleh sampai dapet pesan dari mak datuk palito alam sati mungkin saparo pesan beliau baru Itu. Aduh. Ada saudara di mana? Sakit saya. Kami indah bisa daratan kalalai rujuk abaa pulo saralang ko imanyo kini ragulen minyo lalai Batari tarang nama indah lalai ay bedo bayi suama dan tayu imanyo kini rusaren dinyo raji namu labana tira jika lari lalai berjalan sirah tidak kasih kok imanyo kini labana lalai digele kakanda barikui yo tapaso basa baju mama dusana na lainyo kito gele kakanda dari Maenda patas 50 ton kalagunyo Banda Guntuang
Kau lagu pasang kok. May banagu tuangane lagu bangsaane ma kana na endang go one sama lambo malang bati paane koy dinani na ane ma badan baulay go one ayamato one lawo Main piniti salam gadi ini kringkinya. koy nandiagi ande ma kabanda guntuang lalay kanda mainda bana ay sa malaw bamulati ama ay kata singguang lalay katunan kayo ama ay lalo sago iyo nan kanduago Di papanyangka laguna niko dari da arcuki ya. Yung kabake matiar, oh matiar, lain rami, alek kini koma, tolong naik Dewi agak sabantur lagi pasan dari da cuki ya. Di papanyangka laguna niko dari rombongan meja belakang, balian kaset amanen den balian. ay nandiagi ande ma kabanda guntuang lalay di amanen den bana ay maan den dangayo bamulati ma ay kata singguang lalay katerang kayo ama ay naalo sago iyo nan kanduangoy kabanda yutuang lalay maingawan nama one manintano bajalo kabansa enema dari kapuang lalay dasengilan oi rangan kayo oi di mainano dajian to ne dai lo bakanda lalay yuda ciyama agara digaro oi nandi luwane nanelo la lalay tagi kaya tuang apa oi di suaranya oi di manipalo Kato bajawe dari Matiar, alhamdulillah rai rami bana Mak Cukia, tapi Mak Cukia sajo nan indah tampaknya. Tong bil mak, dadal, selamat datang dadal Saratojo rombongan Haji Sek, jo kawan-kawan. USA. Yo, USA jo rombongan.
dari sungai yang mengalir penandek rajiada Udah bisa cerita mana? sayu kasihan saya indahan halalai dan sana jawab oi maling ngapuru kondelai bandaru. Tolong balian kaset gak cie dulu pesan dari Mak Endah bana. Tapi nak tujuh wali dia tidak dah. Tujuh wali ison bina dia sangka. Dari sungai yang mengalir di rajiada Kamala sayuna ayaimawan alalai sana ada dipapanjangkan lagu naniko dari USA Pagurau dari luak nantuo. Ucapan selamat Pagurau semalam suntuk. Kabake mama dosana dan ado di lokasi sarato mama kami yang memonitor di udaro. Salam terkhusus kabake kapundan tuo. Baik itu mana pesan dari USA sarato jo rombongan. Papanjang. Kawan-kawan emak penande dada paji lain tidur mbak nang kusulin emak pepansarian anewo anak bagatang one Ison orang ison pakai ison lainan diawa mayanda oi baden damasiko oi jampane
dapat barinduan emak Peruswati mereka amadilao oleh Wainan pamintaan dewa kabanda tuang lalai wainan beda dalai koda dangakan juang wayu janu pamende madap luang lalai nani buati koma kamadi Pak Guru. Dipapanjangkan lagu naniku dari ya Pak Guru ucapan selamat bergurau semalam suntuk kabake mama dun sana disiko kasadonyo kete indah disabenamo gadang indah dilewakan gala manumpang Pak Guru di lagu naniku tolong tikam dek nan disuduk sekali terbana nan mada Iman Panjang Daman Inur Ama Inur tikam dek iwi dulu agak sabantun Manami badane mak penaya jalan di rumah josiangan badan kebayu menelakan Dazal doa ibu tolong pakai punya HP itu mana pesan dari rombongan Kapundan Tuo Mak Iriang Mak Tiar jangan sampai itu udah itu mana pesan dari Mak Tiar lama dari kuliah ngecek ya kece nama menyuruh itu pesan dari Allah ya Mama Tiara Mak ya dadah dipapanjangkan lagu naniko naik jualah ama Inur tolong ama Indah di ujung pantun pesan dari Mak Maradai kabake siapa tidak kabake Mak Dangnyo tasabri benar udah maradai
mai tiwan ya dia ipadenai yo sadio ma enda saya ma lai gabilai ai la lai di denai siku ma enda Paneka sadoy karang lakonen Balik 50 ah. Diperpanjang ke lagu Naniko dari rombongan meja belakang Banang Basahua. Pasan dari rombongan meja di belakang. Papanjang. Diulang balik menyabui pasan. Banang Basahua Dek Mak Maradai. Ba itu bana pasan dari rombongan meja na di samping. Mak Maradai nama apa dah? Diperpanjang ke lagu Naniko dari Dazaldo Aibu. Salam-salam ke bake yang pakai kain saruang samo udah tiar naik ke iwi. Dia numpang lewat dia tadi. Diperpanjang ke lagu Naniko dari rombongan USA. Aji Sek tasabik namo menumpang kami lagu Naniko seketik dia. Kalau kawan nambo, Kalau kawan nambo mencari tukang ayak, mencari tukang oyak. lah mati tak makan je. Lah mati nak makan. Pasan dari Aji Sek. Papanjang. Dari Razal tadi. Balik 95 ya. Ya, sila dosa lah Papa Adno saudara gurau. Oh itu. Baiklah. Langsung diperpanjang ke lagu Naniko dari Dazaldo Aibu. Ucapan selamat bagurau sama malam suntuk. Kapakai mama dun sana disiko kasadonyo kete indak disabihan namo gadang indak dilewakan gala. Manumpang pulo Dazaldo Aibu di lagu Naniko. Papanjang. Aji, kalau tantangan tukang oyakko, iyo bana urang rumah dadal bana nampunyo. Pasan dari dadal, papanjang. Iyo, urang rumah dadal nah. Dekat juga lalai doa ibu dia jantan ko isi ane danang basah lalai lo pulang Karunga maicha anela Diperpanjang ke lagu Naniko naik jola ama inur agak sapantun lai. Cuman saketek pasan ke bakit tukang oya jan model itu bana madok ke bakit udah na duduk di mungko kali tukang oya sama bari bitu nyu sadang memakai kain saruang gini kok dimasuk nyu ke dalam kain saruang itu. Barikui pasan dari abang Prengki berpasan ke bakit Dazal doa ibu bana tasabik namo. Dazal doa ibu ba aku ndak jadi udah tapeti janji untuk datang kemari. Ba itu bana pasan dari abang Prengki kapundan tuo kaniko juo. Papanjang. Layuan kamera. Tolong danangane pedek maena lalai dijualat walaga wa indah lansiane joda indah lalai biarlah denai datia
Dipapanjang juga lagu naniko dari Dajianto menumpang pulau ambo di lagu Mak Endahku. Papanjang. Jangan lupa Mak Endah di lo maradai kebake madang semangat madang jangan patah semangat jangan sampai kendor pesan dari maradai mana Papanjang. Sesudah masalah ujung naik Niko cik yang sudah mencet kuku Di Papanjang lagu Niko dari Ajisek USA ke Niko Jo sesudah nan di ujung inurbana mendendangkan tolong tikam de adik nan sedang sudah mengutek-utek kuku gua pesan mancat kuku gua pesan dari Ajisek. Jadi ala dia makan ada yang ala lagu iku ala oi kasih sayang pandanglah sudah daerah oi kacinta yang udah yang tapadimu onde dainda sayang naik juala ama inur gak sapantur lai bapasan maradai kebake madang katiko lai kini ko bagage lama sabang bari bitu pulang maradai beko sian nan kaman cuci piring nan kaman nolong beko lai pasan dari maradai kebake madang mak endah bana atas sabit namo Papanjang. jalan sendiri yang tuan menjaga jiwa naga yo sayang sayang maibran karang singkari yang lalai siang malam dia ipang denai di telepon Di Papanjang ke lagu naniko iyo sawanaro ati kamilay duo channel na merekam sama lagu kinira nang pertama Pujangga channel go channel kaniko jo barikui amka koto channel bana baik itu mana pasan dari rombongan Singgalang Saiyo batanyo pulo matiar ka Nur jan diadu urang saparinduan jan diadu urang bakarean nan ma de inur sabananyo ko ma enda yo ma peke yo pulo tuha bapantun ni ma enda landa elok bunyi saluang mak peke jadinya lay pasan dari mak tiar Papanjang. Kedua menda. Enggak, iman peke. Indah ya mak peke kinyo. Pokoknya tukang saluang iko mak peke, mak enda yang surang lai, madang. Madang tuh, nama betul Pimoris. Kandala samone udah kami bari ilai de udah tiar udah wedang agana bela kok tukang saling tiar sadang babi ilai cinta taluru Kawak daya jangan celik pergi.
Dua pasan salam gini, pasan yang pertama tibo dari Singgalang Saiyo, papasan ke pakai matiar, bau duduk tanang dulu sebab bari itu ube baru kalaki baru. Bari kui pasan dari Maradai, batanyo ke pakai Mainur, nama soalnya kok ko badu madang cuma iti ambul ko pasan dari Maradai mana ke pakai Mainur, papanjang. Ini durang sekendang Mainur. Ulang balik. Oh. Tak kembali Yang lain cair atau yang dari Jangan tak jadi maete jemaah ane mak dia maaf sajuna denai bau ane di papadang kalagunan iku dari dahulu sesudah de orang Cikari yang tolong tikam de iwit orang Padang Data agak sabatun sabab bari itu lari luana udah guru menangnya sore di ko kapanjang yang Sarawak itu di sini ya. Sadang rasa enak, sabadulu lalai dunia tapaci onne dengan kayo onne aliala lagi lakanalai lalai lakandang pilolda onne lagi jatwa badalai pagi malacamin lalai roman tanpa awan Apa je mak? Ulang deh. barang pari yalah di laguna lain lah kita papanjang di laguna lain puluh kita bakaja kita gele masih ada patas kita 2 buah lagi cuman de adu puluh lagu nama nirip tadi lah patas puluh keluar kita sisip agak cik lagu manirip ya mama nak jadi upik puji dek mama kita gelek kakandak berikut dari orang tua nah sajak tadi tatagun digelek kakandaknya ambon pagi basabas sesudah itu kandak dari dajianto patas berikut kita gelek pulo kalagu nama nirici kalian dah model itu peraturan kita mak nak jadi paupik itu Oh dikata. Mak Madi Sultan Mantari Pakarebana bunyi HP baik itu warna pasan dari Kapundar Tuo Mak Tiar Guguk Parianan Mak Madi Sultan Mantari Mama masak dia. Masak dia.
Embun pagi kalane Adi ate pedang Udara diambun pagi dingin panas warna tulang di mana bahasa puji dan kayo sarang apurang dan kayo sarang apurang yang saya di Dipapanjangkan lagu Naniko dari Dada USA serta Jorombongan. Tikam juga Wit agak sapantun lain, cuman dadai di ujung pantun. Dajai di ujung pantun. Nanto pitam. Dajai. Nampalang bujang pa. Nampalang ganteng. Mirip matiar pa dia. Mirip matiar kan? Mirip matiar. Dajai. Dajai itu mirip jamaah. Semua Kakak. Ya, boleh lama. Baterai lama. Ambil ada Jayo. Matiar, ube baru laki, duduk apa nih yang mau kau? Malawan ube gue pesan lagi. Kabaman duang wetan dajai La guru joda cilai nyotibo Senteng kasih tabila Dun sana ibu bangsa pulang
Di sana ibu bangsa pulau yang telah didendia. Dipapanjangkan lagu naniko dari Dada USA Rato Jorombengan naik jola iwit sepantun lain bawaan bana daja itu di ujung pantun cuman jangan mana kuiwit tolong pandangi daja itu. Papanjang. Kok ada saya kadipandangi tantu ado pulau saronyo si bangsa batalam budi dasosani yang hilang saja dasosani yang hilang saja yang telah didendiai. Bapasan pulo mak tiar kabake mak dang mak endah kaniko juo ba ako lah balain tampe kasih mak endah kini ko barilah tukang oyak saja nambah buen minum inum ba ako endah pesan dari mak tiar kabake mak endah mana ta sampai namo papanjang. Dialah kopi untuk airah di denai urang mamparalu Biarlah sekarang pantuninun jaliklah pantuninun cari cokaknya berdua dia. Ndak kato bajawe tantangan mak indah dek nan meminta kopi ka bake ambo tukang ngoyak cako cubulah inun nan dulu minta kopi tentu inun nan kambo buen dulu atau nan lain meminta kopi ambo buen lo kesado tu mah pasan dari mak indah babanjang sampai main daerah dia peparanglah dia ambo kemana badan kabar dia rumah cewek kunci pulau rumah cewek kunci pulau yang telah didengar. Apa guru lainnya tiba oi utis anan rombongan oi kata urang sana den kayo tapi den cuka kurangan tapi den cuka kurangan yang telah ditentukan. Dipapanjangkan lagu naniko dari rombongan meja belakang tolong balian kaset Kak Inor kalau modeliko agak agianyo Kak Inor iyo mau parang lagi yang tukang oyak kok pesan dari rombongan meja belakang. Dari meja belakang Aku dari meja samping kinan pula. Ulang pantun siatik balik sabalun balik mikro ke pakai minor. Kalau tantangan nanti baru-baru mulo ke kayu alun kayu oleh do pesan dari rombongan meja nanti samping. Papanjang. Ndak ada dene mengaku kayo
bana malam kini oi kok nampak pintu nalamu kurang main mamaci kunci kurang main mamaci kunci ayan tala didentuan yang pamain daerah Bapak jangan muambu karena ladang kabari rumah cie bakunci Dua pasang sama mungkin. Alun mau alun sampai dah. Di papanjang Laguna Niko dari Mak Datuk Palito Alam Sati batanyo kabake kapundang tuo menyusuaro kapundang tuo anto ndak teranga semalam kini barikui pasan Sama je Kak Ira. tibonyo dari Uda Guru WSA Sarato Jorombongan tantangan adik nan tadi baco adik baru ke kayu baru nan batu-batu kayu tu itu iwik kurang padang data tersabit namu yo banyak bintinyo adik sini Yo yo. Amat jayon buila selalu Ada gambar. Bunyi pantun ibu-ibu Banyak. Oh imaradai tanda Mama kita di para buian di papanjang Laguna Niko dari Dadau dietong pakaro kayu ke kayu anak dendang iyo nampaknya Dewi nampal yang godang balanjonyo sama kini tolong tikar ini gas bantu pesan dari Dadau papanjang sanyun Dewi rajin menabung mangkolanya ala pitiamo Bajarlah bangsa dari kampung Bata buatan larangan kayo Bata buatan larangan kayo Kaya pilihan berdiakuan Kade dada kolodang naga Aji se ada jai kamari Apa guru baik pulau Bagai datang ujian Di patah gua iman di dadu Di patah gua iman di dadu Bananan hingga dan tertari dua
pasan sama lagi ni, pasan yang pertama dari meja belakang, papasan ke baki Mak Datuk Pelito Alam Nan Sakti. Tantangan kami mak lai mapa panjang lagu lai basuaro sejak tadi. Cuman tipak di Mak Datuk Pelito Alam Sakti cerintang memandang foto Dewi di HP, jadi ndak tadanga deh mak suara kami ledo. Pasan dari rombongan meja belakang. Berikut pasan dari Dadal WSA. Tantangan kalau tipak di dawan nan kadisabu iyo katuju de inyo nan kadang-kadang balanjo nan kadang-kadang saliro bentuk iko kewi. Naik lagi agak sapantun lain, jangan lupa dawan di ucap pantun. Pasan dari Dada papanjang. Kok ketuju di dawan kadang balanjo. Royal lauda memberi indah kama badan bayo batinga serang badan lain batinga serang badan lain kaya piren layah Dipapanjang ke lagu naniko dari Kapundan tu. Disabui nan baruntuang kini iyo baruntuang bana tipak di abang Prengki. Sabab bari itu adik pasangan nan paling gini balanjonyo. Pesan dari Kapundan tu nan ado di belakang. Papanjang. Nai amanenen. Amanenen. Mohon kan dia. Nai amanenen. Kasi yato manenden. Selesai nyo. Ede balanjo de naikete Nangko balanjo de naikete panen memberi ketek pulau oi ladi kocong kabe are isinya hilang sapadu isinya hilang sapadu ayam tanah di dentuan noi Dipapanjang ke lagu naniko naik juola amanenden agak sapantun lai. Pasan dari Kapundan tu nan ado di belakang. Lagu boleh kecil di piselero yang kadang. Ditambah pasan mangkonyo di rajin-rajin manabuang. Pasan dari Ajianto salero boleh badan boleh ketek di nan salero jangan sampai gadang. Pasan dari Ajianto. Salah memilih duduk kironyo tipak di Mak Datuk Pelito Alam Nan Sakti ko. Sebab pada itu lah duduk jo Kapundan tuwo kironyo ambo di belakang. Pesan dari Mak Datuk Pelito Alam Sakti. Papanjang. Tantangan Mak Datuk Pelito Alam Sakti. Singgalang sayo kaniko ju. Dek mencalik balanjo Dewi orang Cingkari yang ko gadang sehingga dak sadar beliau masuk liau lah duduk je Kapundan tuwo di belakang lain. Pasan dari Kapundan tuwo bana papanjang.
Dinai kitik salero gada apa ninden kurang paragia Bake paninden den bapasa Aco apa magia Aco balanjo lagi Oyan tala di dentuan Yola mama dun sana kasadonyo. Kita kakandak dari kandak dari Dajianto patas 50 ton ke Palayaran. Barikui basaba kandak dari Sumando Kapundan Tuo. Barikui pulo dari Maipin Tengah Jabatan patas. Sudah itu dari Udanaro Saratu Jo kandak mama dun sana kita nalai. Maipin tunggu kabar lu kalau masuknya baru kan malam. Sabana pandai raji bakanda kau reka kami nama samu nama patata japatiti nama ibarat sapu tangan kolaweno sadang kakete dapat panahan mejarin nahi belia batui paluarikan yang bisa dibali di mana saja aragoyo indak damaha kalau dilipek saganggaman makan tampe indak banyak Dajianto Sabalun kasihan dawi Enan salari ida salamunanku Allah dipikir habi-habi Nambak di dalam angan-angan Gamak baraso kabajawe Jatuh baraso dah kabatanai Kok nyampang badan ilutannya Lanya tekan duang kawi benyo Di langit bana dah datang panawa Ubek di kanduang dinantikan dinalain tak kajeng gak naik One dan kanduang Dua pasan sama lama kini, pasan yang pertama dari Dajianto. Tantangan Dedewi ala naik, tolong tikam sapantun surang dapat jatah cik surang. Pasan dari Dajianto. Berikut pasan dari Kapundan Tuo. Tantangan si Dewi urang Cikariangko menyabui gadang balanjonyo mak bara kiro-kiro balanjonyo seminggu tu mak. Tolong jawab dek mak Datuk Palito alam sati kamu ko pasan dari Kapundan Tuo. Berikut Sabalun mikro kadigelekan naik jua ka iwi bapasan Robi TKJ Batam tantangan iko tolong tikam deka iwi balik tapi pantunyo bakwa di ate rumah papanjang seiring jo pantun naniko naik iwi tapi tolong sampian dawan di ujung pantun madu iwi ke pakai dawan papanjang
Sabanya iko oto tambangan rencana ya jalan gaya oto mewah AC-nya santiang sopirnya lai urang awak manampu merah jalan kawin ini tiba di lahat batu rajo menuju ke Gunung Medang tarik ke jalan payo kumbuah luri jalan lurilah jalan yoga licin ketona nampe ketumbuannya di labuah silang urang nambokan adik akak oi nade robi cubodangas kita ibarat dia orang pakoan sajak sumandan aja orang asian pikiran kacau main kalama sungguh sumandan dia ala baranti main jodena yang ambek lalu po sungguh akun kita indak sadar tidak doi mat di patah gua kok mana kowa dia jana lain ya kita karena juo de awak alun bakarilan iyo dan kedua Sebentar. Dipapanjang ka lagu naniko dari Robi TKJ Batam. Kalau modeliko agak agihnya Kak Iwi, suruh sajalah kutoti bagayu jo tua ungku leko Kak Iwi. Pasan dari Robi TKJ Batam mana? Kasih ngalang sayur supaya tapi di bawah orang ada seketik lagi. Dipapanjang ka lagu naniko dari Mak Datuk Palito Alam Sati, bapasan kabake Abang Prengki Kepundantu. Tantangan adik kalau disabik ketek balanjonyo, datanglah kasih galang. Tapi nama balanjo adik, iyo di bawah balanjo orang andale kat sini. Pasan dari Mak Datuk Palito Alam Sati, papanjang. Dasau doa ibu, pakar ibunya pe. Sungguh suci kanung bakanda paurai kakami nanda samu nanda bitata jopatiti nanda ibarat sapu tangan nalawenyo sadang kaketek dapat bananu jambinai bulu apapui kalau di kanyang dapat di Bali di mana saja ragonyo tak mahabana kalau dilipek saganggaman makan tampeknya indah banyak oi mak datua Biarlah sakete pantonadi saparuh pantonadi tantangan mencari si adik kun dak picayu awak kalau balanjonyo kan ketek do sama bae itu calilah kacomatonyo yu bana gadang mana pasan dari kepundan tuo na nado di meja belakang gustian koto pakare bunyi HP oi nanti dajai dangakan milama menjalang kasih panen benura ala dicaliak salamunan ko
ala dipikir abi-abi ala dino di manuangan gamang badaso kabajawi jatuh badaso kabatanai kok nyampang badan ngilu japaniang lanyato paninden kaube nyo dilakni bana datang panawa tawa dari panenden manenden nantikan kok dari singgalang dak namo cegak baranggai ane ilala Sabanda. Nanya kan di Balia, kau ndak di Singgalang Sayur ndak jadi juap panenden emak nenden. Di papanjang kalaguna niko naya juala adik balik kalau tipak di indak carito di Singgalang Sayo mungkin ndak kaba jadi emak nenden jo apa nenden kodo pasal dari mak datuk palito alam nan sakti papanjang ancak lambe-lambe ya menyampai pada sosial ya pokoknya samanta di papanjang kalaguna niko dari Dazal doa ibu kota sajolah kami pagurau kodi pasan dari Dazal doa ibu barikui dari Mak Madi Sultan Mantari ucapan selamat bagurau semalam suntuk kabake mama dusana disiko kasadonyo ketek indak disabuya namo gadang indak dilewakan gala menumpang Mak Madi Sultan Mantari di Laguna niko salam-salam kabake Mak Datuk Palito Alam Sakti Singgalang Sayo Mak Tiar guguk pariangan sarato jo kapundan tuo sarato pagurau nan ado di lokasi tasapui tasapo kasadonyo tolong tikam dek Dewi urang Cikariang pasan dari Mak Madi Sultan Mantari ayah mak Sabi bana simpang ampe dalam daerah payung buat tanah pulau simpang tigo arah kaki dah batang kabi bukit segabuan jakan jongaro baranti kami di simpang sabar hari primai bana niai ati ke payung buat de jona badala basah kiranya hujan sampai patah pagurau baru Mak Madi cuba dangakan ada Bang Iwan jodoh jisek wa itu tuno ada daja Pak Duru tenang simakan bamula rumah ada kadire di badi tanah di tapi labuan rumah rancak potongan tibo balantai ubinda bakarani katampek tinggal salam moyo oi kak diwini pagi dapatan tibo di kanduang malang banda rupanya tanah tak basure izin bangunan tak keluar piti api rawan rumah tak sedawa kena ayak di usia orang iyo bintang biru Limo pasan saulau kini pasan nan pertama tibo dari Mak Tiar pegurau dari Guguk Pariangan bapasan kabake Ijal minta jual lagu Jal ko indak kata tapeti janji untuk datang bagurau di udaro dan kotak kami patinggalkan jual pasan dari Mak Tiar barikui kabake Mak Madi seiring jodada da Lalau kita dadal. Jangan digaduh dia.
Pasan nan kedua tibo dari Kapundan Tua. Bapasan ka bake mak datuk palito alam sati. Tantangan ubek nambah lakean ka bake mak tiar ndak picayo kami do mak. Sebab baru itu si Dewi saja nan arek digenggang kemana mak mau lapeh. Apalagi mak tiar. Tu contohnya ubek nan talake jankan batambah arek malahan urang padang rata lalapeh bana dek mak tiar kini ko. Pasan nan ketiga dari Dadal. Bapasan kabake mama kami nan di rantau. Lama deliko anak dendang badendang sabalang kini kok lai tabuka rezeki di rantau kirim-kirim juo lah palicin kabake anak dendang nan di kampung melalui orang andale. Barikui pasan nan kampe tibo dari USA nanya juo lah eri tamala di lagu naniko iwit padang data kaniko juo pantunan aji sek nak sonang bona ti beliau nak tahu be bana perhatian beliau kabake naneten pasan dari Dadal USA. Ada pesanan tiga kali, leda. Mari temala. Temala. Iya. Oke. Ciwit temala. Ini satu yang banyak. Dasar Daji sek do dajayo. Sajak pandang awak patape di bawah lalu bagalumun sakalo mato talalu akan manyaru dajai dalam mimpi dilai asuli batamu di batin bau menumpang hati nanaru arok sami kogoyang iman tagu hati jomato penyebabnya oi dajai Santano dape kanduali emak luko di batin lawak kaun dek dene pandai membawakan muli rala ati menangi dajai di mana nak tahu sahabat denai nari usuran tak polai utamane disusun jari nak sepuluh asa kasih bakari moda aneh larisau Dua pasan sama kini pasan yang pertama tibo dari Dadal USA serta rombongan bapasan kabake iwit awit kalati-latih saja iwit memantuni dada itu di juang pantunnya ndak deh kakak mungko tu do daja itu. Tapi kalau tantangan Emlia nambah pantun came dajai ku piti ndak kena bih ba itu mana pasan dari Dadal barikui pasan dari udah guru kok lagi bulia pinta jo wit malaki mikro kadigelekkan kabake kawan-kawan lain menumpang pulau rombongan USA di lagu dajian toko tolong gelekkan pantun ke tuah tigo nagari tuah panenan kaniko jo tuah pamenan kaniko jo Jan salah-salah wit jan picayo bana wit kato Dadal tu sebab baru itu nanda jai bapasan kabake ambo cako inyo datang kemari untuk dapat basalam jai wit saja lah pasan dari udanan itu tantangan singlang sayu saratuju kepundan tu kalau dilapik pagurawan ataupun dialik pagurawanku inyo balawan bakat cuntak bentuk urang baparang tapi kalau di luaran itu oh jadi sapi lo lapih dari udang adik baradik akrabnya ma itu mana pasan dari singgalang sayu seiring jo kepundan tu pepanjang barikui pasan dari udah guru pirik sia dan iwit pakai tolong jawe dewi jujongkan tuh
Batangga pasang baso kota sampai hati dan indah nama sana mungkin murang wabunyo nanti hati dan indah sana lahir rindu kadang soleh balunggu anyo weda zayo Di papanjangkan lagu naniko dari dasar doa ibu pagurau baru kaniko juo. Tolong ulang pantun iwi ko japui sajak dari samulo. Bawaan pulo pagurau baru di ujung pantun tu. Papanjang. Pagurau baru tahun mana rindu sayang di badan bajauhan musim pabilo kabatamu dapet basu sama-sama solai dana urang nasinga pasar baraso indah sampai hati dan indah namo sanang dituris sarok raso karuni di raso tak mungkin urang wabung nanti hati nan indah sanang lain rindu kadang soleh balunggu ayong koi dajai uris Sebentar. Bapasan pulo dada USA serta jerombongan kabake pagurau baru da saldo ibu kaniko juo. Tantangan iwi nang kadibaco la ibu awak. Sababan itu inyo lalaki yang madendang nan palicin suaro dari pagurau baru indak jo aduh turun do. Kok raso dak kadapik bajawek tangan melalui orang andale aduh bisa juo tu. Tolonglah tikam dek iman panjang gak sapantun. Pasan dari dada. Sampai pantun iwi dulu. ko iyo dajai pagura baru kurang paguru doa ibu dihitung tigo turat paminan pilih adik dajai nama katuju lupa kapantang makan siso pandai membunuh tak kadara ekor kumbang raja di bangkai pandai menyuruh binatang lain pulo Tuhan samui dapat lepasan dalam hati bisa bersemua dalam mimpi sayang tajam indah maluko ijajah disikam salah Dipapanjangkan lagu naniko dari kapunda tuo dan aduh di belakang saja adikku la pandai bakal asik laba tambah channel YouTube untuk saluang klasik apa nenden channel namanya pasal dari kapunda tuo papanjang dipapanjangkan lagu naniko limoton lain asa kandak laikan lape nan palicin itu kamanurui sajo ambek lah dada jewit kabaki rusuh pulo pasal dari dasar doa ibu papanjang
Minta cik luar kamu motor di kelas. Panjang akhirnya yang terkira itu Dua pasan salam kini. Rancak mana soro imam panjang teranganyo de maktiar kini ko tolong tikan agak sapantunyo. Barikui dipapanjang ke lagu naniko dari Dajianto. Menumpang babantun Dajianto di lagu naniko. Sinayan harinya balai nan batapik diguguk tariana. Kok bangkalai indak bana dapet mamakai. Singgol mandanga kukuak nyu Allah jua. Itu mana pasan dari Dajianto papanjang. Iya pantun dak pandai dah. Iya iko nanya. Jadi Pertama. Ilalai Bagunong ledang laci baca biak kain kapan layun kepala di galanggam pamenan rajo Indo Puro Dajianto Babisi ampun pakai diri, kasih sayang tolong sampaikan, badoso mato bapandangan, nandila ya takwi ketahuan, di batin mau manumpang nak jambak cando iko juoi, one nan kandu. Di papadang kalagu naniko 10 ton lai dari Dajianto balian pantun urang andalih sabanta ko balia kapanjang
Diriang banamu asigulani tabangnyo menyisi awan kuku maili magunong ledang laci bacabi kain kapan lalu kakala digalanggang paminan rajo indo puro dajinya Dipapanjang ke lagu Haniko dari rombongan USK Sartojo kawan-kawan di nagari jauhan nang kaditampu di upo jajangko nalala sampai nan gurau kami iyo sampai siko. Terima kasih Pak Guru Dajai Ajisek Dada Sartojo rombongan Dawan. Mudah-mudahan udah selamai hendaknya sampai ke tujuan murah juara rezeki sisi badan panjang umur lancar-lancar hendaknya segala urusan. Dadah, terima kasih banyak Dadah. Langsung pula diperpanjang ke lagu naniku dari Udanaru. Iya, sekali-sekali tolong suruh jumurlah ama inur singkariangku manikam agak sepantun sabab itu indah kadang suara inun laras hati ma indah dibuiknya. Pesan dari Udanaru bana pamanjang. Oi wis elok lah pulang babi si ambun bati diri kasih sayang tolong sampaikan pada somato bapandangan nandilaya takui ketahuan di batin mau manompang nak jan bak candoi kujuoi iyo ajian ko Kapayang pandi kasarnya siang nina kesanan malam nina talaluan hatiku sri pikiran dia kenangan
Dipapanjang ke lagu naniko dari Udajianto papanjang 10 ton lain tikam de ama iner agak sabantun lain Di bawah ya. barikui dipapanjang ke lagu naniko Ete Ambo, Ete Wati dan lahan panjang. Sehat selalu. Salam dari Bang Adam dan Ado di Jakarta. Baik itu mana pasan dari Bang Adam kebake Ete Wati papanjang. Menjadi menjadi puncak Jawa selalu jadi hujan ampun tengah merah tahun ini dia akan mulu terusak dia berdiri bagaimana sana lampau kanan gue batin managi biarlah sui awak salangka ada gue hati luka di hati kok tambah parah biarlah jarak jangan kandung sama mencari kepanjangan Kita gelek kakandak barikui. Kandak dari Dazal doa ibu basaba mak ipin dulu 100 danaro kandak patah 100.000 kalagu panjang langsung dipapanjang ke lagu naniko dari Kapundantu bapasan kabake mak indah bana tasabi namu ba aga agihanyo ko makdang tantangan ketiko kapatangku bantu fiti ndak kalaku bisa pagi kini lah bakal asik lah inun banana badendang patah agak-agak mamak bagura samalam kini garangan nan kerja nan kata jadi pasan dari Kapundantu bana panjang kalau banyak pasan dia jangan panjang basaba udah naruh mandu mak ipin mak tu palitu saratu cuma mak kita lainnya dan takatop dan kalandang paciwidol ini saya ulisakan uang labat wido na pacu boko satu dua kayak mana lah wido kusia bendi balang biru gonya kalah karena bakat panglima batan
katibo. Dua pesan sebelum kini. Pesan dari rombongan Kapundan Tua papasan kapake Maknaro Sakai. Oh Maknaro Sakai, tolong juo lah isi kotak kami agak sekali-sekali. Pesan berikut tibo dari Mak Datuk Palito Alam Sati kabake Mak Madi Sultan Mandi dan sedang lalu Malaysia. Tantangan tibo Madi lah taranga suaru. Mak Saf Jobundo Nelmawati di mata icienyo kini mak. Kato minta dijawab. Gaya bisa ajang. Niat di hati dan sampai sayang akan buang sabana gadangan sibo dan soiko. Baik itu banyak kenankan 2 tahun menang rindu dan tomat. Indah tuai korai tuang menaruh hati kasih anak minta. Disampaikan kok nyampang apa nyota padura baru. Katakan kawan berdua sama jodoh. Bintang kejora panwa kapadang tidak maafia penumpang di jalan tiba di lahat adila suibua di bukit kami yang indah berhenti lah capek ibu akan bakaran kamera layaknya kapal menuju Karawaman. Cubalah datang dek pagurau baru Kapundan Tua baik tu pulo sinalang sayo telo simakan delai barai oto isang biar mode ketinggalan mesin rancak lagu-lagu kamabata bawa lelaki muatan mari muka balakang wede oto dawa awana kanduang lau makaritaan pulo Oi lalai dan dua mau bintang Sahabat Bapasan pulo mak tiar kabakini bantu kau sang mana pulo tu mama ambore wi bantu manyamawi pasan dari mak tiar berikut dari Dajianto tolong ulang dek iwit gak sapantun lain berikut dari Dazal doa ibu naik kak iwi balik gelek pantunyo kasapu tangan ketek pasan dari Dazal doa ibu kepanjang naik lewit dulu balik ke ini Dazal mikro di lati posinan dia tikam di dulu Pisau doa ibu
Di sini masih kulina kunikot Sanogurin ng tagalabasi na kasarong sarong merukia Patapadi pisa sudah uluman antiran sabana kapaminan kamahabu pagurabaruba Dipapanjangkan lagu Niko dari Nazaldo Aibu Paguro Baru. Kak Iwi, kok nyampang 60 tahun, sabian saja kita sepupu ya Kak Iwi. Nazaldo Aibu, balayan dulu. Enggak kawan bagurau di sekitar. Koala akan mau dirantau Kita dua dena itu akan kok janya Hanya di sini nusa disawat diminumi Eko aku wana masak jala diambil Kanwa makan walau banyak kain tagantuang Nambe dibalik pakai nako kanduang Mungkin do janji dena naninda marilakan Tangguang doso salamun Bapasan TKJ Batam Kapundan tuwo sa iriang jo singgalang sa iyo mak datuk palito alam sakti kabake mak tiar bawa batanang-tanang sebab pada itu badan baru kasih haid baru kok mau ulang penyakit mereka balik pasan dari mak datuk palito alam sakti Baanyo mak tiar kabatanang ko mak datuk palito alam sakti sajak baru be beliau kasinggalang lah kapalo nanyo kabe na biasa kami kalau diguguk ko talake ube iyo sarawan biasa na di kabe de urangnya pasan dari kapundan tuo kabake singgalang sa iyo mak datuk palito alam sakti jo rombongannya oh mak tiar Lalaki ube tenang-tenang duduk dulu ya. lalake ube mak tanang-tanang duduk aja malasak juga pasan dari rombongan meja belakang pabanjang kustian noto pakare bunyi HP de anak bujang itu Pagura baru Iya selalu berubah. Kalian tak tiar kau jawab tak kak? Tangirai kami orang patata japati na ibarat sapu tangan ko lawenya tangka kete dapat panahan jaringan dia papu kalau ikan yang bisa dibagi di mana saja ragonya indah domah kalau dilipet sarang amat makan sampai nyo indah banyak dipapanjang lagu Niko dari Mak Malin tolong gelek pantunyo kasiso ramo-ramo sebentar Mak bapasan pulo rombongan meja belakang kabake matiar mak jangan baru bek lah keluar le mak di kampung kita je lah baru bek calik lah dah mak kalau lah talaki ubek pasaman cie nang tasangkui 1000 mai riang ke belakang tu nak do bacu apa nenden tu le doang pasan dari kebunan tu papanjang orang akan sabalun kasihan zamira salari salamunan ko di pikiran abi lamba di dalam kenangan kemang baraso kabajawe jatuh baraso kabatan naik kenyampangkan badan ilutannya menyetorazal kau be-nya di langit bala datang panawa be di dalam nanti kan perantauan dari nalain aja urina tak kasih
Sebentar, Roma kamungku. Roma hilang mah Roma. Bapasan puluh Roma Vol 2 kabake mak tiar rancak jua berbek di kampung lemak sebab bari itu ube ina niku ko mangkui mak ndak dapet lantaknyo lantianyo ndak dapet kakaknyo adiknyo kalau ndak saya mama tanyon kabake urang nan itu pesan dari rombongan meja Malaka papanjang Apa betul itu? Si ramu-ramu dapet zaman. Si ramu-ramu. Oh, sisa-sisa enggak. Amma takkan nama. Enggak sisa-sisa enggak. Itu tak salah nakal itu mah. Jambatan gadang ada di tambangan tampilnya dia ayaman suaya nang sarana jania coba dipakai derang kampung untuk kamandi joman cuci tidak tiar jo pamalin saya sekolah dana Mulo musala kabatinggakan itu di denai nang laruswa tio surau kacibali alapet takambang saja dilanti ayah latino latiaroi sabantu ayam